ご紹介程度ですよね。名前、住所、いや、じゃない、名前と市とかですよね。そうですね。Jadi Mas Gabriel, terima kasih waktunya. Pertama kami mau tanya nama lengkap, tempat tanggal lahir, status sekarang mahasiswa kah, sedang ikut penelitian kah apa gitu. Deh, langsung. Nama saya Gian Ergiansah, tapi sering dipanggil Gabriel. Lahir di Bandung 26 Mei 1988. Sekarang sih aktivitas di dunia penelitian sih, penelitian antropologi lebih tepatnya. 私の名前はガブリエルで、バンドン出身の1988年生まれです。私は今、アート活動よりも、アントロポロギの、研究に力を入れています。ここに関わるようになったきっかけを教えてください。 Apa sih alasan Mas bisa sampai terlibat kemari itu, apa alasannya Mas? Awalnya sih karena ada project bareng kan awalnya sama teman-teman di seni gitu. Dulu di Bandung sebenarnya ada sekelompok teman-teman seni sama satu kelompok anak antropologi bikin project bareng, merespon ya kondisi Bandung gitu. Tapi kan projectnya sebenarnya nggak jalan gitu. Tapi karena faktor pertemanan itu nyangkut nih di salah satu tempat di sini. 昔ですね、アートの生徒、大学生とアントロポロギストの、大学生の生徒が共同プロジェクトを立ち上げることになったんです。そのきっかけというのは、これからのバンドゥンをどのような目線で見つめてよくしなければいけないかの課題を探すために立ち上げたプロジェクトなんですけども、結局いろいろなことがあって、そのプロジェクトは名前だけになってしまって、活動は一度もやったことはないんです。それがきっかけで私もちょくちょくここへ足を運ぶようになって、今のようになりました。そのガブリエルさんのアーティストのバックグラウンドというか、どうしてアートを始めるようになって、でその人類学と出会ったのかっていうあたりを。Kami penasaran jejak langkah penasarannya Mas Gabriel yang latar belakangnya antropologis tapi kok mau terlibat dalam dunia pergerakan seni. Apa sih sebenarnya yang menggelitik Mas sampai bisa begitu? Kalau saya sih sebenarnya dasarnya gini, kalau penelitian antropologi itu banyak banget ya di dunia antropologi. Permasalahan-permasalahan kebudayaan, permasalahan-permasalahan sosial Bandung itu kan kemudian sama antropologi diteliti. Ataupun saya pernah kan bikin gerakan di isu sungai kan di Bandung gitu. Tapi yang dilakukan saya tuh sebetulnya tidak begitu populer gitu kan. Jadi penelitian, hasil penelitian, publikasi dan sebagainya itu nggak populer gitu. Si kondisinya tetap gitu-gitu aja gitu, tidak ada perubahan. Di sisi lain saya melihat apa yang dilakukan sama teman-teman seni, bisa bikin apa tiba-tiba kita ngepop banget kan untuk di Bandung. Dan saya pikir kayaknya saya harus ganti medium nih gitu, dari tadinya misalnya karya tulis menjadi karya seni lah gitu, supaya apa yang saya lakukan, apa yang saya kerjakan sebetulnya mempunyai dampak yang itu tadi gitu, bisa ngepop gitu. ですね、私は今までアカデミックとしていろいろな研究に携わっています。アントロポロギストと一言言ってもいろいろなことがあります。例えば人間の研究だとか文化、そして住む場所、町、調べようとすればいろいろなことがあります。当時私の、目に留まったのは、川の有効活用がとてもひどいことに気がついて、その論文を書いて、みんなに関心を高めてほしかったんですけども、結局いろいろな論文があったとしても人の目はその問題に向こうとはしませんでした。ただアートの活動をしているみんなはたった少しの活動でも大きな関心を持たせる力を持っていることにびっくりして、その原因とか仕組みを調べて、私が今まで関心を持っていたものに対して
アートの力を使って振り向けさせないかなというのを、学んでいるうちにこの場所にはまってしまいました。面白いですね。なるほど。それはいつ頃からここに関わるようになった？ Sejak mulai kapan Mas berkecimpung di sini? 2016 2017. Ini 2016年17年かな。チャパジャールさんと知り合いになったね。Kalau begitu secara langsung jadi teman, jadi sahabatnya Mas Fajar juga ya? Ya, Hai. karena Fajar itu yang awal kolaborasi yang project awal gitu yang antrop sama seniman. もともとファジャーさんが最初にアントロポロジストとアーティストのコラボを提案したのも彼なんです。なるほど。そうでしょう。じゃあそうやってそれがきっかけでここと関わるようになって、でそこから今に至る取り組みというか、ヒストリーを教えてください。Apa saja sejarah dan sepak terjangnya yang sudah Mas lakukan dalam bingkai seni itu apa aja sih Mas? Bisa Mas kasih tahu ke kami? Kalau sebelumnya kan selain tadi yang project itu, walaupun ya tidak selesai, tapi ada juga beberapa sih saya mulai terlibat dengan bikin project bareng juga sama teman-teman di sini. Jadi pernah bikin pameran pameran ide desain tentang si karya ruang publik gitu. Itu satu. Terus yang kalau sekarang kan sebenarnya selain memang jadinya teman-teman sharing aja sama seniman gitu di sini untuk kemudian kira-kira butuh apa nih gitu, kira-kira butuh kekaryaan misalnya mau bikin apa, saya bisa bantu untuk melihat angle secara antropologinya. Dan kalau nextnya sih sebenarnya akhirnya bikin project sendiri nih tentang seni juga gitu, yang sedang dikerjakan sekarang. そうですね、さっきも言ったようにアートとアントロポロジストの、コラボのプロジェクトは最初の段階で見事に失敗しました。それでも私はそのきっかけを利用していろいろな情報収集、そして私が、今に至って関心を持っているものに、何かしらの力で今までよりもっといい環境を作りたいという気持ちがまだあるので、今皆さんと、シェアハウス、インフォメーションシェアみたいなのにして、そしてそれに力を加え、ごめんなさい、それで力が蓄えられるのであれば近いうちに私も自分の、パブリックスペースインスタレーションを作ってみたいそうです。なるほど。なんかそのアートと人類学の、コラボレーションで何らかの成果が出てきそうな感じなんですか。ada semacam pengharapan atau ini pasti berhasil nih kalau langkah-langkahnya yang saya buat seperti ini, mungkin yang saya idamkan akan berhasil nih. Ada Mas program atau wacana atau rancangan seperti itu sudah terbentuk saat ini? Sedang dikerjakan. Contohnya? Yang sedang dikerjakan itu adalah pertama kan yang saat ini saya tuh mau bikin project yang ngomongin tentang si mantra pertanian. Mantra. Jadi di masyarakat tradisional di kita itu kan sebetulnya ketika beraktivitas pertanian itu sebetulnya kan ada doanya lah gitu, doa atau mantra yang disebutkan sebelum beraktivitas itu. Tapi kan kondisi mantra tersebut sampai saat ini mulai terkikis tuh. Hilang, dimakan manusia. Dan sekarang tuh saya lagi melakukan riset tentang itu kan, melakukan riset tentang si mantra tersebut khususnya di pertanian, yang nantinya si produknya tersebut tuh saya tariknya ke karya seni gitu.
ちょっとこれややこしいんですけども、このエリアに昔から伝わっている農業の知恵というものが時間につれて失われつつあります。その中で一番目に留まっていないものだけども、昔の人の世代の感覚だと、それがないと農作物ができないと言われていたものがあるんです。何かというと、それはまじないなんですね。このまじないというのは今はとても、考えられない、いらないという意見があるんですけども、実際に科学を使っても昔みたいな作物を作れたことは証明できていないんです。何かが昔の人の知恵が今の人よりも優れている。それを彼は証明したいのもそうなんですけども、どうやってもうやっていないまじないを少しでも次の世代の人に受け継いでもらって、文化、人間、そして食物の関係を明らかにしたいというのが彼のプロジェクトです。実はアチェでもその動きがあるんです。それはそのアートと何らかの関わりを持ってやりたいということなんでしょうか。Jadi itu mau Mas kolaborasikan dengan dunia seni untuk mewujudkan program atau proyek yang Mas ceritakan tadi. Ya. So desu. 具体的にどんなふうにコラボレートがあるんでしょうか。Kira-kira kolaborasi seperti apa yang Mas harapkan? Kalau sebetulnya kan produknya bukan tidak hanya tulisan kan, tapi produknya itu adalah recording audionya. Jadi saya minta ke penutur-penutur yang masih ada sekarang itu, mereka akan pengucapannya tersebut saya record. Nanti produknya kan kebetulan yang di bawah itu ada yang kaset-kaset itu kan, yang lagi bikin ini. Jadi nanti produknya adalah kaset tersebut. Nanti ada tulisannya juga, nanti ada artwork yang kemudian dikerjakan sama teman-teman di sini, dan nanti yang terakhir adalah pamerannya tersebut. Teman-teman di sini yang respon kita juga. Jadi based on riset gitulah ceritanya. アートの枠の中で紹介できることを私は努力したいと思っています。そのために必要なもの、彼が考えているそのために必要なものというのは、やはりどういうふうに言葉を、呪文を唱えたか、どういう条件の中で呪文を唱えなければいけないか、そしてその人が今までの研究だと何を喋ったとかね、だけなのに、私がやりたいのはオーディオ、ビデオ、そしてその動きも、受け継がれていく中で、今の世代が亡くなった人としても、次の世代の人が実際に会わなくても、その呪文をやっている人の仕草を見れるようにしたいのを、アートの人たちと一緒に、アートの人たちと一緒に広めたい、ディスプレイしたいと思っています。Karena kan si mantra tersebut kalau di bahasa lokal di Jawa Barat kan jangjawokan. Jangjawokan. Jadi sebenarnya fokusnya tentang jangjawokan. Jadi jangjawokan itu di masyarakat, contohnya di masyarakat Sunda itu tuh di setiap aktivitas itu selalu ada gitu. Mau dia mau sisir rambut, mau mandi, mau pakai baju, pasti mereka akan mengucapkan tersebut gitu. Nah, jadi kalau yang sekarang dilakukan itu kan kata kuncinya dua, berarti ada aktivitas dan tempat. Yang sekarang dilakukan itu adalah jangjawokan pertanian di kampung Cikondang. 住んだこのエリアの人たちの習慣の中でほとんど失われてしまったことなんですけども、単純な、髪を研ぐす、髪をぶらすね、その時でも呪文を唱えるんです。髪が良くなるように、長くなります、艶が出ますようにという呪文をやるんだけども、ただ言葉にするだけでもなく動きもある。そういうものも実際
毎日の生活の中で欠かせない呪文も消えつつあるので、それも残していきたい。 Karena sih sebenarnya lebih ke apa namanya, ke penuturnya kan sekarang banyak yang orang tua. Udah hampir nggak ada lagi. Udah nggak ada lagi. Ya makanya lebih ke menyelamatkan aja sih sebenarnya. で、呪文が本当に、力を持っているのかどうかはそれは別として、その、知識を知っている人がなくなりつつあるのは確かです。その知識を絶やさないために何ができるか、自分とそしてアート活動の中で、できることをやってみたいと思っている。人類学をこう大学とかで学んでるというか研究されてるんですか。 Antropologinya memang di kampus kan? Iya. Hai. 大学はどちらの Universitasnya Di Pajajaran. Pajajaran ですよ。イルハムさんと優秀な人が入るところです。なぜ人類学を志したんでしょうか。 Apa alasan pilih antropologi? Kalau asal nulis aja sih, asal daftar. Hari itu Tama-tama Kimagure. Nggak populer kan. Saya tahu antropologi itu pas ngisi, oh ada jurusan antropologi. フォームを見て、アントロポロギーあるじゃん、誰も人気ない、これ受かりやすいってテストして受かった。人類学の面白さっていうのはどの辺にあるでしょうか。 Apa daya tarik paling kuat yang dimiliki oleh ilmu antropologi yang Mas bisa ceritakan ke kamu? Kami sebenarnya antropologi bisa melihat karena antropologi belajar budaya, jadi kita bisa lihat apa yang misalnya setiap aktivitas itu latar belakangnya apa dan dampaknya akan seperti apa gitu. Jadi kami bisa melihat apa yang sebelumnya dilakukan dan mungkin berupaya untuk memprediksi apa yang terjadi ke depan. 人類学っていうのは、これから人類に何が起こるかを少なからず予想できる力を持っています。昔起きたことを分析して、今の社会に照らし合わし、これからこの次何が起こるかを予測して、悪いことなら、良くする、そしていいことならそれ以上の成果を求めるのが魅力的でした。なるほど。アートと人類学っていうのは、すんなりきた感じなんでしょうか。すんなり？なんだろう。実はそのアートと人類学って結構今ポピュラーなジャンルになったりもしてるんですね。そういうのをご存知でこの取り組みをされてるんでしょうか。 Jadi kan ilmu seni dan ilmu antropologi itu satu dasawarsa terakhir ini menjadi suatu genre populer di dunia akademik. Apa karena sudah tahu itu akan populer makanya bergabung sama teman-teman seniman, atau memang semuanya karena kebetulan? Karena kebetulan. Guzen desu. Justru karena tahu populernya gara-gara nongkrong sama teman-teman di sini. ポピュラーだとか力を持っているだとか有効活用できるだとかっていうのは、むしろここに来てみんなが言ってるから試しにやってるんです。なるほど。ここでのあなたの活動についてどんな一日なのかとか。 Kalau Mas Gabriel dalam satu harinya apa saja yang dikerjakan di sini? Karena sekarang lagi project itu, kebanyakan sih di sini nulis tulisan aja sih sebenarnya buat kemarin kan saya satu minggu misalnya 2 hari di lapangan, nanti 5 hari misalnya di sini gitu. Nanti ke situ. Kalau yang untuk ke kolektif katakanlah Gelanggang Rasa ini sebenarnya sekarang lagi diminta Fajar buat jadi salah satu kuratornya untuk di Gelanggang Rasa ini. 私としては、今
進んであるプロジェクト、さっきの容器ね、それに携わっているので、1週間2日ほどここに、足を運ぶことができるんですけども、それ以外は現場で、指示を出したり、現場の状況を見て調整をやっています。でもこのスタジオの集まりの中で何を私がやっているかというと、実はファジャルに頼まれて、これからのグランガンオララサの、キュレーターを任されるかもしれない。でそれの準備もあるんですけども、学び直すのも今課題だそうです。Tapi kalau selain itu kan juga by request aja gitu, saya diminta misalnya untuk riset apa sama teman-teman gitu. Jadi per project gitu. それ以外にも、よそからのプロジェクトの依頼だとかにも、気になるのであれば受けるし、そんなのが僕の毎日です。今おいくつですか？ Sekarang berapa usianya ya? 35 35。あれ同い年や。88年生まれでしょ。 88 kan? Ya. 35. Sama. Oh sama. 33じゃないの？ Bukan 33? Sekarang 32. 33か40。Ya, 88 ya. Belum 35 ya, Chris? 33 ya, 33. 33は34 33、34でしょ。 Ya 33. 気にしてないんですよ。 同じだもん。Ya di bawah 35 lah. 35いってないかな。出ない出ない。この場所についてですね、ここは一体どんなところなんでしょうか？この場所について。この場所は一体どんな場所なんでしょうか？ Dalam satu kata Mas kan, kalau misalnya Mas ditanya tempat apakah ini, apa jawaban Mas? Kolektif. Kolektif seni. コレクティブアートですね。このような場所はバンドには他にあるんでしょうか？ Apakah ada tempat seperti ini di Bandung, di tempat lain? Banyak. Di Bandung ada? Banyak. ある、たくさんあるかも。例えばそのここ以外の場所とここの違い。 Apa perbedaan di sini dengan tempat lain? Kalau di sini sih dari tatanan ide sampai ke produksi sebenarnya bisa dilakukan di sini kan. ここならアイディアからそのプロダクトになるまで一つの屋根でみんなできる。他のところはそうもいかないかもしれない。それはなぜでしょう？ 何がなぜですか? Kenapa kalau di sini bisa selesai semua? Karena workshop ada, kan kayak terus banyak juga teman-teman yang lain gitu. Nggak hanya seni kan, di sini ada desain produk, desain interior, ada DKV yang semua sebetulnya secara natural dan alami bisa saling bantu dan ngerespon gitu. ここの他の違いは、ここは偏っていないし、ここもウォークショップだし、ここにも住めるし、いろんな人も集まるし、技術もあれば能力もある。いろいろな人が助け合うことを忍ばないから。 Dan nggak ada ini, nggak ada semuanya all access kan, jadi enaknya gitu. あとはみんなオープンな考えをしているし、抵抗がないです。 Fajarさんはどんな人でしょう？ Kalau Pak Fajar itu orangnya seperti apa? Fajar apa ya? Ibu dalam versi laki-laki lah. そうね、ファジャルというのは男としてお母さんという存在だそうです。 Apa artinya? Dia merawat, terus menjadi ya istilahnya ke ibu aja. ね、
お母さんらしくってみんなのことを気遣いしてくれるし守ってくれる。日本だと、日本でもお母さんがいいイメージではあるんですが、日本の社会だとリーダーシップとかね、男らしさとかあって、お母さんみたいっていうのはあまり今褒め言葉ではないんですが、今の褒め言葉だと思うんですが、インドネシアではお母さんらしいっていうのは褒め言葉なんでしょうか。Jadi kalau di Jepang itu 1, 2 dasawarsa terakhir ini untuk memberikan kredit atau pujian kepada seseorang itu tidak mengambil konotasi perhatian seperti ibu, karena mayoritas orang Jepang berpikiran orang baik, orang kuat, orang perhatian itu milik orang laki. Jadi dia ya, kalau misalnya bahasa Indonesia mungkin dia orang gagah berani atau segala macam. Apa yang Mas Gabriel tadi utarakan itu saya yakin itulah kata-kata pujian. Apakah di Indonesia kata yang memetaforakan wanita atau perempuan kepada orang laki masih termasuk pujian atau itu biasa-biasa saja? Pujian ya, pujian. Mungkin dalam artian karena umumnya di Indonesia kan ibu tuh ibu rumah tangga kan, bekerja di domestic area gitu. Jadi yang ketika pulang ada ibu dan dia menyiapkan makan dan sebagainya gitu. Jadi merawat, menjadi tempat untuk ngobrol dan sebagainya gitu. インドネシアのドメスティックな人の考えというのは、一番立場の上っていうのはやはり外で、稼いでいる人が立場が高いという考えを持っているのは間違いではないです。ただその立場の上の人も帰るときはお母さんはどこだとか、お母さん大丈夫だとか、その家にある人の気遣いを、ごめんなさい、その家にいるお母さんをとても大事にするじゃないですか。なぜかというとお母さんがいないと本当は何もできないからです。今日間違いたくさんあるな。今こうアートコレクティブっていうインドネシアのアートコレクティブについていろいろ取材しているんですね。でアートコレクティブっていうのが今世界でも評価されつつあるっていうのはご存知でしょうか。Kami datang ke Indonesia dalam rangka untuk menelaah dan melihat langsung apa dan seperti apa sepak terjang art kolektif. Nah, secara dunia perhatian untuk art kolektif itu sedang menjadi trending topik. Apakah Anda sependapat dengan itu? Kalau by aktivitas gitu, ya maksudnya yang beberapa teman-teman dari saya dari Jakarta dan sebagainya gitu ngobrol dan sebagainya. Beberapa teman-teman tersebut juga kan ada yang sampai keluar dan sebagainya dengan mudahnya. Ya saya pikir mungkin iya juga gitu. Tapi saya nggak tahu sebenarnya, tidak menelaah ke arah sana gitu. Cuman merasa-rasa aja. そうですね。ここに出入りしているアートの方たちとか、同じ、学問を学んでいる友達は、このローカルのエリアだけではなく世界へ行き来しているメンバーもいます。そのメンバーの話を聞く限り、さっきご説明になったことを、私も聞きます。多分そうなのかもしれないですねっていう答えです。私はそっちの方へは今まで特別な関心を持っていなかったので、詳しくはないですけども、少しは感じていると言っています。こういうコレクティブで何かをするっていうのはインドネシアの伝統なんでしょうか。 Apakah dengan kolektif melahirkan sesuatu, memproduksikan sesuatu, mewujudkan sesuatu, apakah itu bagian daripada tradisi turun-temurun Nusantara di Indonesia? Ya, itu kan
ada yang bilang kita Indonesia adalah negara yang menganut sistem gotong royong. Bahkan ketika ditelah dalam level lokal juga gitu, kayak di masyarakat Sunda juga mungkin terkenal dengan si sabilulungan itu, yaitu mah ternyata kolektif mah berkolektif, berserikat, berkumpul dan sebagainya, mengerjakan apa dan sebagainya, itu mah udah jadi kebudayaan kita sih. そうですね、そもそもインドネシアではゴトンロヨンというのがあって、いろんなところでもたとえ言葉が違ったとしてもやってることは同じなんですよ。ゴトンロヨンという意味はみんなで助け合って何かをなすということなんです。でも一般的にゴトンロヨンというのはゴミ掃除だとか、貧しい家を持っている人が建て直せないから助け合うという言葉を指しているんですけども、そもそもこのゴトンロヨンというのは今できた言葉が由来がちなんですけども、本当も昔々からあることで、いろんな地方でさまざまな呼び方があります。でもやってることは同じですから、インドネシアの伝統の考え方だと言ってもおかしくはないと言っています。なるほど。なんか質問あります？さっきここはどんな場所ですかって聞いたときに、コレクティブアートだって言ってたじゃないですか。なんかガブリエルさん的にコレクティブアートっていうのはどういうものかちょっと教えてほしいです。Kalau menurut Mas Gabriela sendiri, apa sih inti daripada kolektif art itu? Kolektif art itu sebetulnya lebih ke mungkin di tatanan apa ya, bahasa Inggrisnya tuh vibe lah, suasananya. Ya, ketika memang tetap dalam berkolektif, kayaknya untuk membuat sebuah karya akan lebih mendukung banget gitu situasinya. Kalau yang enggak itu lebih sulit lagi kayaknya. アートは一言で言うとファイブですね。ファイブっていうのは振動じゃないですか。でも多くの振動をまとめるとさらに大きな振動ができるのではなく、より鮮やかな振動ができるんですよね。だから、大きくするのではなく、より鮮やかなものを作るための環境をコレクティブアートじゃないかなって言ってます。振動って揺れる。そう。あれですよ、日本の有名な人、芸術は爆発だ、あれ。はいはいはい、なるほど。ガブリエルさんは自分のことをアーティストだって思ってここにいるんですか？ Kalau Mas Gabriela sendiri, apakah Mas merasakan atau mengkategorikan diri Mas sebagai seorang seniman juga? Atau misalnya jumpa, salam, saya Gabriel, saya seniman. Enggak. Bisa ya, bisa enggak. Tapi tergantung lawan bicaranya sih saya. Yes でも例えることができるし、そうじゃないかもしれない。誰に向かって紹介しているかとか、誰を今相手にして喋っているかで立ち位置が変わってくるし、でも心の中はそうですよ、だって。Karena kayak gimana ya, tentang keprofesian gitu ya, ini juga di problem kan di kita gitu, di Indonesia mungkin ya, kayak saya juga nggak susah untuk nyebut saya antropolog gitu. なるほど。だって私が勉強しているアントロポロジストでも、はじめまして、私はアントロポロジストだっていうのも言えない状態にあるんですよ、インドネシアって。だって自分で自分の肩書きを言う習慣もないし、そうなんですか。私が何者かというのはただの紙一枚だけでしょ。でそれを本当に評価してくれるのは他人だから、他人がどういうふうに見ているかというのは自覚できないんですよ。僕もエコノミストじゃないですか。でもその自覚もないし、他の人はただの一般さんじゃないですか。面白い。はい、ありがとうございます。Terima kasih. Terima kasih.